Tere jälle! Mina olen Janek, kodule avalik esinemine.net autor ja avaliku esinemise koolitaja. Tänases videoklipis räägime sellest, millise kõne tempo ja millise kõne valjusega võiksid sa esineda. Räägime ka sellest, miks on pauside tegemine oluline ja räägime sellest, kuidas oma juttu lihtsas eesti keeles kuulajatele edasi anda ja mida teha eriala keele ja võõrsõnadega. Kõigepealt räägime sellest, millise hääle valjusega võiksid rääkida. Probleem on alati nende esinejatega, kes räägivad kole vaikselt. Võibolla kui sina oled üks nendest inimestest, kellele sõbrad on öelnud, et tead, su hääl on kole vaikne, et sa peaksid natukene kõvemini rääkima. Siis kuula oma sõpru, nad ütlevad sulle täpselt nii, nagu nemad kuulajatena seda asja tähele panevad. Kui sa oled inimene, kes räägib vaikselt, kellel on loomult vaikne hääl, siis õpi, kas kõvemini rääkima või õpi seda, et kuidas tehnikat kaasata. Võibolla pead tõesti siis mikrofoni endal abiks võtma. On sort inimesi nagu mina, kellel on loomult valihääl. Mina pean alati õppima seda, et ma pean natukene vaiksemini võtma. Sest et esimestel ridade kuulajatel võib tekkida ühel hetkel tunne, et paganda võiks vaiksemalt võtta. Õige lahendus küll aga on see, et ära kunagi räägi ühe tooniga. Ära räägi kogu aeg liiga valjult või kogu aeg liialt vaikselt, sest see läheb monotoonseks kätte. Inimesed, kes räägivad kogu aeg ühe tooniga, tekitavad kuulajatest tunde, et nad sõidavad rongis. See oleks nagu selline. Ja kui sa teed seda kõva häälega, siis see rong on lihtsalt natukene valjema vuhinaga ja sõitev. Mida sa oma hääletooniga peaks tegema? Mängi. Räägi vaiksemalt, räägi kõvemini. Vahepeal võite sosistada, just nagu saladust rääkides. Sellega saad väga hästi endale ju tähelepanu tõmmata. Et ära räägi kogu aeg ühe ja sama tooniga. Järgmine asi, millest võiks rääkida, on millise tempoga sa võiksid rääkida. On inimesed, kes räägivad väga kiiresti. Ja nad on sellised, kes räägivad tundide kaupa väga kiiresti. Ja kuulajatel on väga raske seda kuulata. Et nad ei tee ühtegi pausi ja ütlemata raske tervet nendest jutust aru saada. Kas see vihjas sulle midagi, millele ma tahan just tähelepanu juhtida? Õige, ära räägi väga kiiresti. Üks kindlamaid mooduseid kuulajate surnuks rääkimiseks on see, et sa tuled siia ette, vajutad play-nuppu ja kihutad minema. Räägi kiiresti ja 15 minutiga on kõik sinu kuulajad nii-öelda surnud. Ainuke, mis neil sinu esinemisest meelde on jäänud, on see, et paganama kiiresti rääkis. Teine tüüp esinejaid on sellised, kes kaaluvad iga oma sõna ja mõtlevad pikalt iga oma lause üle järele. Ehk said nüüd aru ka, et ma tahtsin sulle viidata, et ei tasu ka väga aeglaselt rääkida. Kui sa räägid väga aeglaselt, siis kuulajad esialgu proovivad kaasa mõelda ja mõtlevad iga sinu lausele juba oma peas lause lõppu välja ja siis, kui nad on kogemata pihta pannud selle lause lõpul, siis nad teevad plussi. Aga see mäng tüütab neid üsna kiirelt ära ja nad ei viitsi sind kuulata. Sarnaselt kõne valjusele pead sa ka oma tempoga mängima. Ära räägi kogu aeg ühe tempoga, näiteks väga kiirelt või väga aeglaselt, vaid vahelda ka seda tempot. Ära karda teha pause. Pausid on sinu kõnes väga olulised. Sest tapad pausidega, saad sa ju rõhutada midagi sellist, mida sa võibolla sõnades välja ei saa öelda. Pause on vaja ka pidada selleks, et anda kuulajatele võimalus järele mõelda, mida sa neile just ütlesid. See on alati väga oluline. Sest kui sa pause ei tee, siis kuulajatel tuleb seda uut infot nii palju peale, et neil on väga raske seedida kõike seda, mida sa just neile rääkinud oled. Nii et sarnaselt hääletooniga, mängiga kõnetempoga ja ära karda teha pause. Igas loengusaalis on tegelased, keda mina nimetan ammide lugejateks. Need on tegelased, kes panevad kirja kõik korrad, kui sa kasutad mingit parasiitsõna või häälitsed sulle iseloomulikul moel. Või kasutad mingisugused sinule omaseid parasiitsäste. Ja nüüd, kui on vahetund, siis nad vahetavad oma vahel märkmeid.
saavad kaks ammide lugejat kokku ja küsivad, mitu siisi sa Janeki kõnest kokku lugesid? 32, ütleb üks. Teine natukene pahane, sest ta luges kokku ainult 28. Ühel minu koolitusel keegi küsis minu käest, et aga mis sellest siis halb on? Nad ju jälgivad sind. Oskad sa sellele küsimusele ise vastust anda? Kui ei, siis ma ütlen. Nad jälgivad küll sind ja seda, mida sa seal teed, aga nad ei jälgi sinu sõnumit. Nad aktiveeruvad iga kord ainult siis, kui sa teed sulle iseloomuliku parasiitliigutuse või parasiitsesti. Või kasutad sulle iseloomuliku parasiitsena siis, nagu, põhimõtteliselt või siis teed häälitusi. Vot sellistel puhkudel need ammide lugejad aktiveeruvad. Nüüd ütlen ma sulle ühe lause ja annan hetke, et sa saaksid järele mõelda, mida see tähendada võiks. Lause on selline. Omandatud elukutse ei taotle rukkijahul baseeruvat pagaritoodet. Ilmselt oleks mul olnud lihtsam öelda, et amet leiba ei küsi, oled sa sellega nõus? Mida ma sellega öelda tahan on see, et kuiv lausestus, bürokraatlik keel, võõrsõnad ja muidugi ka erialakeel on sinu esinemise tapjad. Seetõttu mõtle enda jaoks läbi, kui lihtsalt sa oma sõnumit edasi anda saad. Ma soovitan alati kasutada nii-öelda vanaema testi. Vanaema test tähendab seda, et kui sul on keerukas mingisugune ülesanne või keerukas tekst, mida sa pead ette kandma, siis mõtle niimoodi. Kui ma peaksin selle sama asja selgeks tegema oma vanaemale, kes asjast mitte tuhkagi ei tea, kuidas ma talle selle selgeks teeksin? Näiteks 10 minuti jooksul. Kui sul on olemas vanaema, siis testi tema peal seda. Kui vanaema ei ole, siis mõtle, kuidas sa võiksid talle seda teha. Ehk siis hoia oma tekst võimalikult lihtsana. Mida keerulisemalt sa räägid, mida rohkem kummalisi võõrsõnu sa kasutad, siis võid langeda lõksu, mille sa ise endale seadnud oled. Võõrsõnade kasutamisega on ju see probleem, et esiteks sa arvad, et sa tead, et see võõrsõna tähendab midagi, mida sa arvad, et ta tähendab. Kuulajad aga teavad, mida see sõna tegelikult tähendab ja nende jaoks on sinu jutt üks suur segadus. Teine probleem võõrsõnadega. Sina tead, mida see tähendab, aga kuulajatele lõrna aimugi, millest sa räägid. Nende jaoks on see võõrsõna lihtsalt üks võõrsõna, millest nad aru ei saa. Mina soovitan ikka, räägi lihtsas eesti keeles, saad aru sina, millest sa räägid, saavad aru kuulajad, millest sa räägid. Ja see ongi ju kõige tähtsameks. Järgmine asi, slängi kasutamine. Üldjuhul ametlikus esitluses slängi kasutamine ei ole kõige parem mõte. Seetõttu soovitan sul seda vältida. Sestap, et släng, mis sinu seltskonnas tähendab midagi, ei pruugi teises seltskonnas mitte kui midagi tähendada. Ta on sellise näite. See ei ole küll slängist pärit, vaid nii-öelda mingisuguse kandi murrakust, aga näide on selline. Vaadake, mina olen pärit Pärnust. Ja Pärnus öeldakse, et lumi pakib. Kas sa tead, mida tähendab lumi pakib? Põhja-Eestis tähendab see seda, et lumi hakkab kokku. Ehk siis, see on selline lumi, millest on võimalik teha lumepalli. Ma olen üsna palju pidanud vaidlema erineva eestikandi inimestega, kellele lõrna aimuga, mida lumi pakib tähendab. Ja sama olukord võib tekkida sinul esinedes ka slängi kasutades. Mõtle alati sellele. Viimane asi, mida ma tahan välja tuua, on erialakeel. Sa võid oma eriala valdkonna tohutuspetsialist olla. Aga mõtle, kas need kuulajad, kes sul seal saalis on, kas nemad on spetsialistid ja kas nad sellest sinu erialakeelest aru saavad? Sest kui nad sellest aru ei saa, siis on üsna lootusetu sinu jutt. See kõlab nende jaoks nagu eesti keel, aga aru ei saa nad mitte kui midagi. Et ole erialakeelt kasutades ettevaat. Kokkuvõtteks, ära kasuta ainult ühte hääletooniks, sest see läheb monotoonseks. Mängi oma häälega. Ära karda teha pause. Pausid on olulised, sellepärast, et nendega saad sa edasi anda midagi olulist. Nendega saad sa anda kuulajatele aega, et järele mõelda sinu võttu järgi. Kõne tempo, mängi ka sellega,
vahepeal kiiremini, vahepeal aeglasemalt. Parasiit sõnad. Jälgi ennast, lase oma sõpradel ennast kõrvalt jälgida ja lase neil alati öelda endale, kui sa seal midagi valesti tegid või kui sa oled mingisuguse vastiku parasiit väljendi või šesti juurde korjanud. Võõrsõnad on väga ootlik lõks, katsu rääkida võimalikult lihtsalt, siis ei lange sa ise sinna auku. Ja sama on ka erialakeelega. Kui sa ei ole 100% veendunud, et kuulajad sinu erialakeelest aru saavad, siis kasuta seda nii vähe kui võimalik. Ja ära unusta vanaema testi. Mul on sulle ka kodune ülesanne. Mõtle nüüd välja, mida võiks tähendada järgmine keerukas lause. Osalist kodulinnu embrüod eelistatakse õõnsale lubjakivi moodustisele. Vihje, see on üks tuntud Eesti vanasõna. Kõigest sellest, mis ma rääkisin täna ja kõigest muust, mis puudutab avalikku esinemist, saad sa lisainfot minu kodulehelt. Mis asub aadressil www.avalikesinemine.net. Järgmise korrani.